Nyob zoo cov kwv tij phooj ywg sawv daws, zoo siab txais tos nej sawv daws rov qab los koom nrog rau kuv kev tham pem xov xwm xwm txheej nyob rau hauv ntiaj teb no rau peb sawv daws tau mloog. Es hnub no yog lub 8 hli ntuj tim 21 xyoo 2025. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws tseem ntsib kev noj qab nyob zoo thiab. Hnub no kuv yuav coj peb los mus sib tham txog ntawm Donald Trump thiab Putin nkawd txoj kev tuaj mus sib ntsib, tuaj mus sib tham nyob rau hauv lub state Alaska. Qhov kev tuaj sib ntsib zaum no los yog tuaj sib tham zaum no yog tuaj tham txog dab tsi? Mas nyob rau hauv kev nkawd tuaj mus sib ntsib zaum no, mas yog tuaj mus tham txog txoj kev yuav los mus nres tsov nres rog nyob rau ntawm lub teb chaws Ukraine, hais txog ntawm kob tsov rog uas tau sib ntaus sib tua los tau peb lub xyoos no tsis xaus tsis tag li. Yog li no kev sib tham zaum no mas raws li muab mloog los lawm mas tsis muaj ib qho dab tsi tseem ceeb nyob rau hauv, tab sis raws li muab saib los lawm mas yog txoj kev tuaj mus sib ntaus phooj ywg kom muaj txoj kev sib raug zoo. Es mam li los mus sib tham thiab seb yog yuav los mus daws tej teeb meem kev tsov kev rog no li cas. Ntawm lub teb chaws Amelikas txoj kev uas caw yawg Putin tuaj mus sib tham zaum no ces yog txoj kev ntaus phooj ywg nrog rau lub teb chaws Russia, kom lub teb chaws Russia no thiab lub teb chaws Amelikas no muaj txoj kev sib raug zoo nyob kom sib ze, es thiaj li los mus sib tham tau txog qhov ntawm yuav los mus nres kob tsov rog no nyob rau hauv lub teb chaws Ukraine. Mas raws li muab mloog los lawm txoj kev tuaj mus sib tham zaum no hais txog ntawm ob tug nom loj nyob rau ob lub teb chaws loj tshaj plaws nyob hauv ntiaj teb no, txoj kev sib tham zaum no mas muab mloog los lawm tsis muaj ib qho tseem ceeb dab tsi tshaj li qhov uas tuaj mus sib tuav tes tuaj mus sib ntaus phooj ywg kom muaj kev sib raug zoo xwb. Ho nyob rau kev sib tham ces tham tsis muaj ib qho tseem ceeb dab tsi. Mas qhov kev tuaj mus sib tham zaum no nyob rau hauv teb chaws Amelikas no nyob rau Alaska ces muaj ib section uas yog nkawd ob leeg nkawd tau mus nyob nkawd ob leeg sib tham seb lub teb chaws Russia no puas yuav kam los mus deal txog qhov yuav los mus nres tsov nres rog. Yog li no qhov kev nkawd mus nyob ob leeg sib tham nyob rau ib lub hoob mas yog qhov kev los mus sib nplig los mus sib ntaus phooj ywg between ntawm ob tug nom loj nyob rau ob lub teb chaws loj. Ces tom qab thaum sib tham tag no mas Donald Trump tau los mus sau ib qho ntawv tawm hais txog hais tias yawg Putin no txoj kev toob kas los yog qhov demand ntawm yawg Putin no yuav los mus nres tsov nres rog mas yog dab tsi. Mas Donald Trump tau los mus sau hais tias qhov kev sib tham nrog yawg Putin no nkawd ob leeg sib tham ntsiag to, yawg Putin no hais tias yog yuav kom yawg Putin no los mus nres tsov nres rog nyob rau hauv lub teb chaws Ukraine mas yuav tsum tau faib ciam deb cav xwb. Mas yuav tsum tau muab lub teb chaws Ukraine no faib ib qho ciam deb cav rau lub teb chaws Russia mas thiaj li yuav muaj qhov yuav los mus nres tau kob tsov rog no. Yog hais tias tsis yog li no es yuav kom yawg Putin no cia li los mus nres tsov nres rog tsis txhob ua tsov ua rog rau lub teb chaws Ukraine lawm ces tsis muaj hnub no na. Mas hais txog kev ua tsov ua rog no mas kuv qhia rau nej os, yog luag twb ua lawm mas luag tsis lam yuav tsum li na. Luag ua lawm mas yeej yuav tsum ua kom tau dab tsi li na, tsis yog hais tias luag ua es tsis tau dab tsi los kav liam os. Kev ua tsov ua rog, kev ua ib qho hauj lwm dab tsi los xij peem, yog koj pom xeeb nqi tes ua lawm ces koj yuav tsum ua kom tau dab tsi mas koj thiaj ua. Ho yog ua tsis tau dab tsi ces tsis tas ua no na. Hmoob hais tias es ua es yuav tau dab tsi na, ua ces yeej tsis tau dab tsi li os no. Tab sis tsis yog li ntawd na. Tsis zoo li peb Hmoob os, peb Hmoob mas peb ua mas tsis tau dab tsi li na. Piv txwv li thaum ub peb ua kob tsov rog 1960 txog 75 ntawd uas pab Amelikas no ua tsov ua rog sib ntaus sib tua peb tsis tau dab tsi li ne. Peb pab huab tais Nplog ua tsov ua rog thaum kawg los peb tsis tau dab tsi li ne. Peb pab tsis tau dab tsi ces yog Hmoob no. Ho luag mab sua mas luag ua dab tsi lawm mas yuav tsum tau dab tsi xwb li. Luag pab neeg lawm mas yuav tsum tau dab tsi xwb li, mas luag thiaj li mam pab, luag thiaj li mam ua no. Mas tsis zoo li peb Hmoob es peb mus pab luag peb tsis tau dab tsi thaum kawg ces peb raug tsim txom, peb raug ntes raug ntaus raug tua pov tseg xwb no na. Mas yog li no lub teb chaws Russia no mas lawv ua kob tsov rog zaum no mas lawv yuav tsum ua kom tau dab tsi li mas lawv thiaj li ua. Txawm yog ntau lub teb chaws tuaj mus nias lub teb chaws Russia no kom lub teb chaws Russia no los mus nres kob tsov rog txhob ua tsov rog nyob rau hauv teb chaws Ukraine lawm los lub teb chaws Russia no tsis lam tso tseg li. Rau qhov hais tias yog pib lawm ces yeej yuav pib mus kom xaus li, yog hais tias tsis xaus ces yeej tsis tag li. Txhais tau hais tias yuav tsum tua kom txog hnub uas lub teb chaws Ukraine no yuav tsum nyoo, yuav tsum los ua raws li yawg Putin los yog lub teb chaws Russia no txoj kev toob kas los yog qhov khuam toob kas ntawm lub teb chaws Russia no. Ces yog li no yawg Putin no thiaj li yuav tsum tau hais rau yawg Donald Trump no hais tias yog koj yuav kom kuv nres tsov rog mas yuav tsum yog hais tias koj yuav tsum tau mus nias mus hais kom tau yawg President Zelensky no yuav tsum tau los mus ua li kuv hais xwb mas kuv thiaj li yuav thim tub rog rov qab thiaj yuav nres koj tsov rog no. Yog hais tias koj mus hais tsis tau yawg Zelensky no kom yawg ua li kuv hais ces tsis muaj hnub kuv yuav nres tsov rog no na. Mas kuv los mus tham txog thaum qhov Donald Trump no los mus sib tw los mus ua president nyob rau teb chaws Amelikas no, mas thaum nws los mus sib tw mas nws los mus hais tias yog nej xaiv kuv los mus ua president nyob rau teb chaws Amelikas no ces koj tsov rog nyob rau teb chaws Ukraine ces kuv tsuas siv tib hnub daws koj tsov rog no xwb ces koj tsov rog no nws yeej nres lawm. Tab sis thaum tib neeg xav hais tias ntshe yuav tau raws li yawg Donald Trump no hais, tab sis thaum uas tib neeg nyob teb chaws Amelikas no ntseeg yawg ces los mus xaiv yawg ua president thaum kawg los tav no, txij li thaum lub 1 hlis los txog ntua rau lub 8 hli no, twb yuav tau muaj ib xyoos no, koj tsov rog no yeej tseem sib ntaus sib tua li qub, yeej tseem tua hnyav li qub. Yim hais yawg Putin no mas yawg Putin no yim tua hnyav nyob rau teb chaws Ukraine xwb. Mas Donald Trump lo lus hais tias yog nej xaiv kuv ua president ces tib hnub xwb kuv daws tau koj tsov rog no, tab sis mas los tau yuav muaj ib xyoos no daws tsis tau koj tsov rog li, mas tsis yooj yim kiag li. Thaum Donald Trump no tsis tau los mus sib tw ua president los nws yeej hais tias yog yav tag dhau los es yog kuv yog tus president nyob rau teb chaws Amelikas no ces koj tsov rog nyob rau teb chaws Ukraine no yeej tsis muaj tshwm sim ib zaug li. Mas Donald Trump tau los mus hais khav npaum li no tab sis mas yeej daws tsis tau koj tsov rog no kiag li. Koj tsov rog no mas yeej yuav continue mus kom txog ntua rau hnub uas ib tog swb li no na. Mas yog li no kev tuaj mus sib tham zaum no nyob rau Alaska nyob rau teb chaws Amelikas no ces yeej tham tsis muaj ib qho paus ntsis tseem ceeb hais tias yuav ua li cas rau li cas. Russia no luag tuaj luag tsuas yog tuaj muab luag qhov demand los yog luag qhov khuam toob kas hais tias yog nej xav kom kuv nres tsov rog ces nej yuav tsum tau mus nias lub teb chaws Ukraine no los yog tus president Zelensky no kom yawg ua li kuv hais xwb mas kuv thiaj li yuav nres koj tsov rog no raws li nej lub siab nyiam no na. Nej puas xav hais tias Donald Trump no yuav los mus nias tau yawg president Zelensky no kom yawg los mus ua raws li tus president Putin los yog lub teb chaws Russia no hais? Kuv ntseeg tau lawm hais tias koj ua ib tug tuam thawj tuav ib lub teb chaws loj loj mas koj tsis lam yuav los ua raws li lawv qhov khuam toob kas. Yog tias ua ces yeej tsis muaj koj tsov rog no pib ib zaug li na. Yog tias piv txwv tias president Zelensky no yeej txaus siab hais tias ok, yog koj toob kas kom kuv faib kuv lub teb chaws ib nrab rau koj ces faib los faib no ces thaum pib ces yeej tsis muaj koj tsov rog no tshwm sim ib zaug li os. Tab sis twb yog vim hais tias yawg president Zelensky los yog lub teb chaws Ukraine ntawd yeej tsis kam muaj ib qho av luaj xib teg no rau lub teb chaws Russia hlo li. Ua ntej thaum tsis tau muaj koj tsov rog ntawd los Russia yeej nam tuaj mus tua lub teb chaws Ukraine ua ntug zuj zus li. Mas qhov teeb meem sib ntaus sib tua no mas thaum lub sij hawm ntawd mas tseem tsis tau yog tsov rog tab sis mas Russia yeej nam tuaj mus tua thiab tuaj mus nam ciav dej ciav av nyob rau lub teb chaws Ukraine ntawd tib yam nkaus. Ces yog li no lub teb chaws Ukraine ntawd yeej tsis kam ib qho av luaj xib teg no poob mus rau Russia hlo li es thiaj li ua rau Russia tsis txaus siab, Russia thiaj li tau nqi tes ua tsov rog kiag. Mas yog li no kuv xav hais tias Donald Trump no yeej yuav mus nias tsis tau yawg president Zelensky no, kom yawg president Zelensky no cia li muab lub teb chaws no faib ib nrab rau lub teb chaws Russia ib zaug li. Yav tag dhau los president Donald Trump tau los mus hais txog ntawm qhov uas kom lub teb chaws Ukraine no muab cov av quav tooj quav hlau, cov av muaj nqi no coj los mus rau lub teb chaws Amelikas no, lub teb chaws Amelikas no mam li pab mus daws koj tsov rog no. Yawg president Zelensky no twb tsis kam, twb tsis agree txog qhov hais tias muab cov av muaj quav tooj quav hlau muaj nuj nqis ntawd rau lub teb chaws Amelikas no na. Ces yog li no tsam no yawg Putin no tseem los mus hais tias kom Donald Trump no yuav tsum tau mus hais kom yawg president Zelensky no cia li faib ciam dej ciam av ib qho rau yawg Putin los yog rau lub teb chaws Russia no ua tus tswj thiab ua tus kav mas lawv thiaj li yuav los mus nres koj tsov rog no no ces qhov no mas haj yam pees pais tsis tau hais tias yawg president Zelensky no yuav kam txog qhov yuav los mus faib lub teb chaws Ukraine no ib nrab rau lub teb chaws Russia ib zaug li na. Ces qhov no ces txhais tau hais tias koj tsov rog no yeej tsis tau xaus yooj yim li. Yuav tsum tau muaj kev sib ntaus sib tua kom mus txog ntua rau ob tog no, muaj ib tog swb los yog ob tog no ib tog twg nyoo mas thiaj li yuav tsum xwb no na. Kev sib ntaus sib tua nyob hauv ntiaj teb no mas yuav tsum yog sib ntaus sib tua kom muaj yeej muaj swb los yog kom muaj ib qho deal los mus haum rau ob tog es kom ob tog zoo siab mas thiaj li yuav tsum thiaj li yuav nres. Yeej tsis muaj ib zaug hais tias sib tua ib ntus es cia li yuav tso tseg es cia li yuav thim rov qab ces cia li tsum li, tsis muaj li na. Mas kuv ho los mus tham txog tias lub teb chaws Ukraine no cov supporter los yog cov txhawb hais txog koj tsov rog no es pab mos txwv riam phom pab nyiaj txiag ib puas yam tsav tuaj mus rau lub teb chaws Ukraine no yog lub teb chaws twg thiab lub teb chaws twg. Muaj puas tsawg lub teb chaws uas txhawb lub teb chaws Ukraine no hais txog koj tsov rog es pab nyiaj txiag riam phom ib puas yam tsav tuaj mus rau lub teb chaws Ukraine no. Mas muaj ntau lub teb chaws txhawb lub teb chaws Ukraine no. Cov teb chaws uas freedom los yog cov teb chaws democracy no ces yeej muaj ntau lub nyob rau ntiaj teb no thiab. Tab sis cov major country los yog cov teb chaws pab khoom ntau tshaj plaws los yog lub teb chaws uas txaus siab pab lub teb chaws Ukraine tshaj plaws ces yog lub teb chaws Meskas no na. United States of America yog lub teb chaws uas txhawb lub teb chaws Ukraine no, pab lub teb chaws Ukraine no, es pab riam phom, nyiaj txiag, zaub mov noj ib puas yam tsav mus rau lub teb chaws Ukraine no los mus nres kob tsov rog no, los mus sib ntaus sib tua nyob rau kob tsov rog no. Dhau ntawd lawm muaj United Kingdom, yog lub teb chaws uas thib ob uas pab loj tshaj plaws rau lub teb chaws Ukraine, tsis hais riam phom, tsis hais mos txwv, tsis hais nyiaj txiag, tsis hais khoom ib puas yam tsav, ces puav leej pab tuaj mus rau lub teb chaws Ukraine tib yam nkaus. Dhau ntawd lawm muaj cov teb chaws kuj pab nyiaj txiag pab ntau tsav ntau yam tuaj thiab, xws li yog Poland, muaj Fab Kis, muaj Australia, muaj Japan, muaj South Korea, muaj Switzerland thiab lwm lwm lub teb chaws uas lawv txaus siab pab tuaj mus rau lub teb chaws Ukraine no nres kob tsov rog no kom lub teb chaws Ukraine no yuav tsum tsis txhob swb thiab no na. Ces txhais tau hais tias Ukraine los yeej muaj cov teb chaws uas muaj zog thiab khov kawg nkaus nyob nram Ukraine qab thawb Ukraine, txheem Ukraine kom kob tsov rog no tsis txhob ua rau Ukraine swb. Yog hais tias Ukraine swb ces zoo nkaus li cov teb chaws uas pab Ukraine no swb tag nrho no na. Mas luag txoj kev sib pab sib txhawb ntawm txoj kev ua tsov ua rog no mas luag sib pab li no. Piv txwv tias yog lub teb chaws Amelikas no twb pom xeeb los mus ntaus phooj ywg nrog lub teb chaws Ukraine no los yog lub teb chaws Ukraine no twb yog lub teb chaws democracy na. Es yog hais tias cov teb chaws democracy no tsis pab ces yog hais tias cov teb chaws uas communist no lawv yeej ces txhais tau hais tias lawv yeej tag nrho cov teb chaws uas democracy no na. Ces yog li no thiaj li muaj cov teb chaws democracy uas yog cov teb chaws li kuv hais tag los ntawd lawm yog cov los mus ua txhas nqaj qaum los mus txheem los mus pab lub teb chaws Ukraine. Yog hais tias lub teb chaws Ukraine no swb tsov rog ces zoo nkaus cov teb chaws no swb tag li ntag, ces ua rau lawv poob ntsej muag, ua rau lawv poob meej mom. Ces yog li no cov teb chaws no yuav tsum tsis nyoo li thiab ntag, yuav tsum tau pab riam pab phom pab nyiaj txiag, tsim nyog pab tub rog los pab mus li ntag. Pab mus rau lub teb chaws Ukraine no kom nres lub teb chaws Ukraine no kom tsis txhob swb li ntag, yuav tua cuaj niaj kaum xyoo los tua li ntag no na. Mas luag txoj kev sib pab ntawm txoj kev ua teb ua chaw mas luag sib pab npaum li no, luag thiaj li ruaj thiab khov npaum li no no na. Dhau ntawd lawm kuv ho los mus tham txog tias lub teb chaws Russia no ne ho muaj lub teb chaws twg thiab lub teb chaws twg ua txhas nqaj qaum pab lub teb chaws Russia no los mus ua kob tsov rog no thiab. Muaj ntau lub teb chaws thiab os. Nyob hauv ntiaj teb no muaj cov teb chaws communist uas muaj muaj zog khov khov nyob rau ntiaj teb no los mus pab ua txhas nqaj qaum txhawb rau lub teb chaws Russia no tib yam nkaus. Xws li yog teb chaws Suav na, teb chaws Suav yog ib lub teb chaws uas communist muaj zog thiab lub teb chaws uas tsis hais sab riam phom nyiaj txiag, technology, mus rau nyob hoom mus rau txhua yam yog ib lub teb chaws uas very powerful nyob hauv ntiaj teb no muaj zog kawg nkaus, yog lub teb chaws loj nyob hauv ntiaj teb no ib yam li teb chaws Russia, teb chaws Amelikas, yog ib tug txhas nqaj qaum loj rau lub teb chaws Russia no tib yam nkaus thiab. Mas tsis hais riam phom, tsis hais tub rog, tsis hais txhua yam, yog thaum ti tes ti taw lawm ces teb chaws Suav no yuav tsum tau nqis tes pab lub teb chaws Russia tib yam nkaus. Dhau ntawd lawm muaj Iran. Lub teb chaws Iran yog ib lub teb chaws uas tsim cov uas nuclear, tsim cov missile, tsim tej riam phom loj zoo kawg nkaus thiab. Mas lub teb chaws Iran no yog lub teb chaws uas loj kawg nkaus nyob rau sab Middle East, uas yog ib lub teb chaws muaj riam phom zoo kawg nkaus li thiab. Ces lub teb chaws no yog ib lub teb chaws ua txhas nqaj qaum rau lub teb chaws Russia thiab. Dhau ntawd lawm muaj Cuba. Cuba yog lub teb chaws communist thiab, yog ib tug txhas nqaj qaum rau lub teb chaws Russia tib yam nkaus. Dhau ntawd lawm yog muaj North Korea, muaj Kaus Lim Qaum Teb na, uas yog tuam thawj Kim Jong Un, yog ib tug tuam thawj uas ua nuclear, ua riam phom, ua mos txwv, ua txhua tsav txhua yam uas muaj zog kawg nkaus, yog lub teb chaws Korea uas tam sim no nyob hauv ntiaj teb no mas lawv ntshai kawg nkaus thiab rau qhov yog tsim nuclear nkaus nkaus xwb li no na. Ces lub teb chaws Kaus Lim no yeej yog ib lub teb chaws ua txhas nqaj qaum khov kawg nkaus rau lub teb chaws Russia thiab, uas yav tag dhau los twb tau xa cov tub rog mus pab Russia ua tsov ua rog tua Ukraine thiab. Dhau los ntawd muaj Iraq na, muaj Iraq yog ib lub teb chaws uas txhas nqaj qaum pab rau teb chaws Russia thiab. Dhau los ntawd los tseem muaj Nplog thiab lauj. Nplog tseem yog ib lub teb chaws uas ua txhas nqaj qaum los mus pab teb chaws Russia thiab. Yav tag dhau los peb twb hnov tsab xov xwm hais txog hais tias teb chaws Nplog tau xa tub rog mus pab lub teb chaws Russia tiv thaiv ciam dej ciam av thiab mus daws cov mees cov foob pob nyob rau tom ciam teb ntawm teb chaws Russia thiab teb chaws Ukraine ntawd. Mas lawv tau tso cov tub rog Nplog uas yog cov expert uas nim no txawj los mus daws cov foob pob uas yog caws mees caws ub caws no caws laj npawj ub no na. Mas lub teb chaws Nplog no mas yog lub teb chaws uas tshuav Russia nqi ntau kawg nkaus yav tag dhau los uas yog thaum ub ua tsov ua rog nyob rau teb chaws Nplog ntawd uas lub teb chaws Russia no tau pab lub teb chaws Nplog lawm. Ces lub teb chaws Nplog no tsam no ces yuav tau them nuj them nqi rov qab mus rau lub teb chaws Russia. Ces yog li no teb chaws Nplog no thiaj li tau tso tub rog mus daws foob pob mus tiv thaiv ciam dej ciam av rau lub teb chaws Russia no lawm. Ces li no peb muaj ib co Hmoob uas ua tub rog nyob rau hauv tseem raug xa mus pab teb chaws Russia thiab no na. Ces kuv qhia rau nej hais tias qhov tso rog no mas yuav muaj ceem heev li os, tsis tau nres sai sai no na. Dhau ntawd lawm ces tseem muaj ntau lub teb chaws thiab os, uas yog cov teb chaws communist no uas pab lub teb chaws Russia no thiab na. Mas qhov tso rog no mas yuav sib ntaus sib tua ntev na kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws tsis lam nres yooj yim na. Raws li muab mloog tej xov xwm tawm nyob hauv ntiaj teb no ces qhov tso rog no yog ib qhov tso rog uas loj kawg nkaus tam sim no nyob hauv ntiaj teb no, uas sib ntaus sib tua yeej hais tsis muaj chaw haum hlo li. Vim rau qhov hais tias lub teb chaws Russia no mas lawv yog ib lub teb chaws loj nyob hauv ntiaj teb no, yog ib lub teb chaws powerful hais txog ntawm lub teb chaws communist na, yog lub hauv paus ntawm communist uas yog ib lub teb chaws loj uas muaj zog tshaj plaws, es ua rau cov teb chaws ntau lub thiaj li become los mus ua cov teb chaws communist no. Ces yuav kom qhov tso rog no es lub teb chaws Russia no cia li yuav los mus nres yooj yooj yim li Donald Trump hais, es cia li yuav los mus thim tub rog rov qab cia li tsis ua tsov ua rog no mas, kuv hais tias tsis lam yooj yim kiag li na. Yeej yuav tsum tsis yooj yim kiag li, mas yuav tsum yog muaj ib qho chaw uas yog ua haum rau lub teb chaws Russia no es ua raws li lub teb chaws Russia no qhov demand, mas lub teb chaws Russia no thiaj li yuav tso tseg qhov tso rog no. Ho lub teb chaws Ukraine los tib yam nkaus li ntawd, uas luag yeej tsis lam yuav hais tias luag cia li yuav muab lub teb chaws no tso pov tseg es luag cia li yuav tsum tsis tiv thaiv li. Luag yeej yuav tsum tau sib ntaus sib tua mus kom muaj yeej muaj swb kom kawg li ntag, yuav tuag twb tuag, yuav ciaj twb ciaj li ntag. Ciaj ces yus ciaj ua ib haiv neeg, tuag ces yus tuag kiag kom tag mus xwb ces tsum xwb ntag. Mas lub teb chaws Ukraine los yeej tsis kam yuav los muab lawv lub teb chaws no los mus faib ib qho ciam dej ciam av rau lub teb chaws Russia ib zaug li thiab no na. Mas yog li no qhov tso rog ntawm Russia thiab Ukraine no mas tsis yooj yim kwv tij neej tsa sawv daws. Es peb mam li sib cog mloog rau yav tom ntej no thiab seb qhov tso rog no ho yuav mus zoo li cas. Es kuv rov qab los mus tham xaus rau ntawm qhov kev tuaj mus sib ntsib tuaj mus sib tham nyob rau hauv teb chaws Amelikas no hais txog ntawm yawg hlob President Donald Trump thiab yawg hlob Putin uas yog President nyob rau teb chaws Russia ntawd txoj kev tuaj mus sib tham ces raws li muab mloog los lawm ces yeej tsis muaj ib qho paus ntsis los yog tsis muaj ib qho tseem ceeb li. Qhov tuaj mus sib tham ces yog tuaj mus sib nplij, tuaj mus sib ntaus phooj ywg, tuaj mus sib ntsib kom muaj kev sib raug zoo xwb. Ho yog yuav kom tham hais tias los mus nres qhov tso rog no es kom tiav no ces tsis muaj li. Lub teb chaws Russia tus president tuaj zaum no yog tuaj mus muab nws qhov khuam toob kas los yog qhov demand qhia rau Amelikas hais tias kuv xav tau yam no ntawm lub teb chaws Ukraine. Yog hais tias koj mus hais tau lub teb chaws Ukraine thiab koj hais tau tus president Zelensky no ua li no ces kuv kam nres rog no xwb na. Ho yog yuav kom hais tias tuaj mus tham zaum no es lub teb chaws Amelikas no cia li yuav tau ib qho lus hais tias lub teb chaws Russia no kam nres rog lawm no ces tsis muaj li. Ces nkawd tuaj sib tham zaum no ces tsuas muaj li ntawd xwb, uas yog tuaj mus sib ntaus phooj ywg, tuaj mus sib cog phooj ywg, tuaj mus sib nplig kom muaj kev sib raug zoo, thiab tuaj mus hais txog Putin qhov khuam toob kas ntawm lub teb chaws Ukraine uas nws xav tau dab tsi xwb, es nws thiaj li yuav kam los mus nres qhov tso rog no. Ces qhov kev sib tham zaum no ces tsuas muaj li ntawd xwb. Mas peb mam li soj qab mloog ntxiv rau yav tom ntej no thiab seb qhov tso rog no ho yuav mus zoo li cas ntxiv, thiab puas yuav muaj ib qho chaw los mus haum es yuav los mus nres tau qhov tso rog no kom txhob muaj kev sib ntaus sib tua lawm. Es yog li no tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws, kuv muab qhov kev sib tham nyob rau teb chaws Amelikas no txog ntawm ob tug president no los mus tham xaus li no xwb. Es peb mam sib cog soj qab mloog txuas ntxiv rau yav tom ntej thiab seb qhov tso rog no ho yuav mus xaus zoo li cas. Es peb mam sib ntsib dua.